Manja along inut a-Bihari Karbipi aphan kacholangrem aputhak sodak pen KSA kapinrem. Suresing Ita Bhata along kachongdatdun abangphu Sanjit Alam pu abangphu ningkan 16 inut a-Karbipi aphan kacholangrempo alam keklang aputhak Samson Teron kejapon KSA Diphu District Committee along arpu kedo atum aseng tong kachibidun. Suresing aphan list pen kepado boha kechak kachobiponvek a-Karbipi aphansi kacholangrem tangte non apor komatlo kechokche pusi sodak pen Karbi Lo Charli Asong atum karju padopon. Patumi a-incident abang ke dovelo, labang ke Suresh Singh Ita Bhata mate Manja, Manja lo, la Satmel, laso opposite adung malom lo, lalo isi ilitum akhei, ilitum akhei a-Karbipi aphan, ma alangli ke minor la. Amen abang ke lalo Sanjit Alam pu, alangli ke Bihari a-Muslim. Alangli abang ke hem pen alangliphan sampon bor-idet amatsi alangli mek langno choklemdetlo. Labangso mek langno choklemdet pen aphi abang ke law and order atum alangliphan chinisi alangliphan nep ingnangponlo. Nep ingnangpon abang ke pini nep ingnangpondet pen alangli haladak hem kangsam alongsi dolo. Tame jasemet pet nelitum laso adim along, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipu kangtung abang ke lalo. Jasemet pet pini alangliphan komane kamno mane klemnodak ma alangli keklem along langdunnodak, laso angdeng pen keklem along sitame alangliphan hem kangsam beng chok pen a-justice abang ke la-an vetlo pulo tangte, labangso a-incident abang ke kevangji lang arni abang ke la-an sose si arni pen arni kam thubomji pusi nelitum pen kamatha. Athe pi apotlo ma pulo tangte Sanjit Alam apo lake Suresh Singh apensi alanglitum partnership klempon, klembom. Laso klembom pen pulo tangte lake penap penapdik jongsi alangli Sujit Alam amen pen jongsi jamin en pen alangliphan bail olaidet pulo tangte lake penap penapdiksi joklo. Tangte laso oso ilitum minor, ilitum la, ilitum a-Karbi, alabang ke alangli reputation alam ta do, lapen ilitum akhei alam ta do. Pini alangliphan jongsi kerep pulo tangte lake alangli inutvet aphan le kerep kali, Karbi aphansi lake nangkelangrok pusi nelitum ahin pen jongpon. Lasi jasemet pet nelitum ahin pen kaningjepon kangtung abang ke lalo, kachiningripon kangtung abang ke lalo, Karbi atum jasemet pet isi alert kedo nangji abang ke lalo, nelitum pen kachiningripon abang ke. Jasemet pet labangso incident along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke ning dukpiklo, lapen laso ning keduk pen Karbi a-society aphan nelitum awareness a-message kepi kangtung abang ke lalo. Athe non sitame a-incident abang ke lasonsi nangpholo, hala hem abhara kachopivek, hala kedodunvek abangphu si hala ka room kebipon, mate labangso list kebipon a-osopi aphansi kacholangrem. Pulo tangte jasemet pet neli kipuipo abang ke laphan laphan pu jongdamde pin pen, ilitum non kevangji lang arni pen abang ke ilitum alert do pen, Karbi atum alert do pen, jasemet pet ili mena pen akhei kaprek atum aphan abang ke list pen chenglo, bhara pen chenglo, alanglitum agreement kadokave pen chenglok sitame nelitum ahin pen kachiningripon abang ke laso angdeng abang pajumpon nangji pusi nelitum ahin pen chiningripon. Penang an thekdam longlo, PO PO latum list amen pensi latum angbong agreement chetokpo, ta PO PO along pulo tangte halaso akhi adat longpo, akhi adat dolo pulo tangte laso alongle kenamdetji aphan sitame alanglitum along ajakong dolo. Lalo. Lapen ethe, theni abang ke awareness kepi kangtunglo, la Karbi a-society atum aphan, athe la list pen chenglok, bhara pen chenglok, bang kona mana aso aphan kepipedetji aphan nelitum ahin pen chiningri abang ke lalo. Lapen abang ke jasemet pet non a-incident, tove a-incident abang ke, tove a-incident abang ke lasonsi nangklanglo, lake Karbi Anglong arat atum laso adim along abang ke kachini nangji akenangsot, lapen anuttin sitame cheroktok pen kedo nangji akenangsot pusi nelitum ahin pen pachinipon. Athe non alanglitum abang ke ladak permanent kedo kalidet tahai. Alanglitum ke lake business keklem aphansi ladak abang ke kevang. Pulo tangte pini penap kevang atum jongsi la-an angdeng jongsi nangklem haidetlo pulo tangte lake komane aso ingjir aphan, komane akorte aphan kali, lake Karbi akhei aphan nangkelangrok pensi nangkeklemlo pusi nelitum ahin pen abang ke jongpondaklo. Lalo. Pini alamthe jasemet pet.